Bekkunore hi hoide ju ju, jara hi hoide amar tin parbotto jela, Bharot hoide suru guri probasot jara obostan gotton, jidukko pittimit ama Jummo agon, bekkunore hi hoide mor bektigoto pokkottun songrami shubechcha ebong biplobi obhinondon janangor. Ecche ami je bisoy niye alochona guribong, tin parbotto jela, bishes guri amar Jummo mileguno bisoye, je ama Jummo milegun bibhinno bhabe hi hoide pisiye agon, ecche rajnitik bhabe pisiye agon. Te tin parbotto jelat je bortomane jonomiti poribortonor ei je 1980 dosogot settler-un ejana poredi ek bepok hare hi hoide narir proti sohingsota bari jeyegoi, bibhinno bhabe sob somoi hi hoide harassment odon. Sudumatro morottun noi, morottuno pasapasi je sobse besi khotigrosto emonki akranto odonne narigun. Te ei milegunor ecche jagoron gora puribo, tarar ecche uje eja puribo. Ami ecche ama hi hoide topic-o nam dede olode Parbotto Chottogram-ot nari jagoronor abosyokota. Hitte abosyokota, hitte proyojon? Ami jotodin hi hoide picche thebong, jotodin suk guri thebong, nari somaj totodin porjonto hi hoide olode ei dhoronor boisommo, hi hoide bonchona, bibhinno prokar nirjadon, bibhinno prokar hi hoide olode somossar sommukhin oi pebak. Te ami mone guri de amar dristigonottun ei somajor, ei pittimit, ei jattot ama milegun jodi uje no ejon de oi, karon ikko jonosongkhar bolte gele amar parbotto oncholot amar je jonosongkha age, total jonosongkhar hi hoide 50% olode nari. Sen hi hoide suppose dhora jabo. Te ecche 50% je ami ama jonosongkhar jodi picche thede oi, suk guri thede oi, sale ami hono hitte uje jei no paribo. Te sokol boisommo, sokol kisu olode huri pelene olode amattun oikkoboddho onei uje ja poribo. Te bap bhei ma bon lok, ecche amar ei live session-ot ubosthit agegi, hi hoide olode boisommo birodhi chhatro andolonor somonnoyok, pari chhatro, sorry, boisommo birodhi, songhato boisommo birodhi pari chhatro andolonor somonnoyok Kiko Dewan, Bangladesh-ottun. Te ama loge ecche hi hoide olode live session-ot hi hoide tar bektigoto motamot, se loge olode ama Parbotto Chottogram-ot nariguno bhumika hi oi pare, se bisoye olode alokpat guribo. Kiko goma acchon, goma oinei nei? Ju ju bekkunore, ode gom agon ba. Okay. Okay. Tumi ekka mute guri deo. Shuru guri pari da. Okay. Okay. Mute gor sale. Mute gor sale. Mui shuru guri. Mui shuru guri. Tumi ekka mute gor. Tumi ekka mute gor, mute gor. Accha, sound-o echo otte, echo ole hi hoide dole dale hoda no bujo no jai. Te jai hok, mui poilledi tor sudu mor proshno thebo de. Ei je Parbotto Chottogram-ot je amar hi nari somaj, ei je nari somajor podobhumigan hejan, mane tin Parbotto jelat je ami Rangamatte, Harasuri, Bandarbanot tinno upojelat je Jummo narigun agi, sudumatro bile Chakma noi, ecche Marma, Tripura, Bom, Khiang, Murong suru gurinei je jatigun agi, siyanor podobhumigan hejan. Tarpore ecche ei kisudin age je 27 tarik je ekko amar Tripura mile hi hoide gonodorshonor shikar oye, tar koyek mas ageyo hi hoide olode je Khiang mile ekkore dorshon gocchon. Ete bar bar proti maje maje ekkan na ekkan hi hoide ami degitte hi hoide sexual harassment or tin Parbotto jelat. Te sini hono protirod guri no parir, emonki sudumatro andolon ba bikkhob misilor moddhe ba bibhinno somabejor moddhe ami simaboddo agi. Te asami dhurile hi olode sigunor susto bichar no or, je karone tara olakke bar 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 sujog padon. Emonki ami iyen mone guri de olode iyen ekkan olode sasok gostir ekkan hi hoide sorojontro. Tara hi hoide sukko porikolponar maddhome proti maje maje tara ekkan gurinei hi hoide tin Parbotto jelat ama Jummo nariguno ugure sexual harassment gorana, sen ekkan tara hi hoide regular ekkan duty oi pocche. Te ei bisoy niye hoda batta hobong ami, alokpat guribong. Tar agedi mor proshno olode ei je ama somajor narigunor podobhumigan hejan, je tor dristigottun ekka alokpat guri sa. Okay, dhonnobad da, alochonar sujog guri dibatte, ar jara sadon tarare aro mui olode ju ju janine. Ecche amar onusthanan shuru guri. Parbotto Chottogramot je narir potobhumi, narir je obodan ekkan somajot, ar siyen judi ami judi ecche judi chinta guri sedi oi, ecche je obosthanot 2025 salor ene judi ami judi degidi oi siyan, ecche de manuj ijebe nari ebong purush dibir manuj. Amar je narir je obodan, je shoktiyan je thebar hoda, mui mone goronge olode, khubi hotasha, khubi dukkojonok je amar narir je obodan, jiyan somajor amar ogrogotir jiyan oi, siyen hintu bar bar ontorai srishti oi, badar sommukhin oi. Jar karone narir je ekkan obodan thana dorkar somajot, hintu siyen asole mui no degong. Hittey bili no degong, mui jiyan mone gorong, dirgho bojor ba ecche je 2025 sal suru oi durinei, ecche porjonto je ami somabej gurir, dhorshonor protibade je somabejan guri ecche, 100 guri mane dhorshonor shikar ei je 6 mas, 2025 salot je 6 mas je soler, bojoror oddek mas, ei je ei majot hi hoide je dhorshonani ei bojoror shurute je iyen ekkan ami bana protibad guri jegoi, ekkan somabej guri sittur porjonto simaboddo. Te hittey simaboddo, karon sasok gosthi, sorkar je agon, tara olode asole dorshokor pokke mui mone gorong. Karon dorshok ar ecche je dejot jidukko de dhorshonor shikar nari tara sushto bichar honodin no pan. Sigon guro je dirgho hoyek bojor age je Kitrika Tripura na Katrika Tripura age, ponchom srenir chatri sigun, ei je siyani sunile ghotonani asole narir je nirapotta, narir je ekkan somajor gom bhumika je obodan ragebo, je thai se jinissan asole ei poristhitit ene, ei somoyanot ene siyen hintu se pholapolan gom hamani, dega no jai. Karon olode mileune je doran, nana dhoronor somossar sommukhin odon, ecche mile nana dhoronor siyen somossa age. Te se miler je ekkan somajor, dejor, jadotte je ekkan, gom chinta guribo, gom ham guribo, siyeni olode guribatte siyeniyo bada eje, jar karone siyani olode, tama chapa pori thai, milegune muk olode doran, sottoanore sotto hoi nw paron, hoito onek somoy khomotar karone olode sottoanore olode mitta, mittaanore sotto oi. Edikke guri olode ama somaj bebostha narigunor olode bottomane ei position-anottun solette ai. Accha, thik age. Te ekkan jinis olode mor tor proti proshno olode je bishes guri tui je hoda hole je bibhinno bhabe ama Jummo narigun picche agon. Te tor dristingottun mone hoi je hon hon jaganot boisommo shikar odon, bishes guri ama somajot, ama je milegun agon, je Jummo somajot hon hon jaganot boisommo shikar odon, mane sen ekka tui alopat gor. Mileune je boisommo ami je hoi, mane boisommo jehetu amar somaj bebosta olode purushtantrik jehetu somaj bebosta, sekhetre bibhinno prottektir jagat mui mone gorong boisommo shikar odon. Siyen shikka khetre, rajnitik khetre, tar pore, samajik khetre, karon olode amar mileunor je ekkan kusongskar, iye, sorry, somajot je ekkan kusongskar, mane mileunor je obodan ekkan thai, je purusor pasapasi narigune je ekkan soman ogrogoni bhumika je palon guribak, se jinissan hintu boisommo shikar on. Jodio ikke je adunik jugot ene je ei hodani honai asole manusoi noi. Oneke hobak, he, mileune sagori gotton, rajnoitik ongshogrohon, kintu khubi seni olode no bonno. Onek somoy mileunor dega jai de je, ar tar olode ek somoy career ninei olode chinta guribatte jene egiye jede siyot olode bada eje. Onek mile sedokke guri olode picche puri jannoi. Ei je mile songkha, jodio ba ami hoi narir ogrogotir bhumika, narir khomotayon, narir mone hoi aaj porjonto je onek jinis dega jai je hi hoide ami degi gijir, narir unnoyon, narir khomotayon, narir sochetonota niye jara ham goron, tara asole kibabe ham goron, mui hi ar hom, mane mui se sedokke iyan no degong. Ebo song olode ei porjonto ene, ei somoyot ene, hi hoide, mileune jebo picche puri agon, bana ami mui di hoi mileun dorkar, ejo ham gottok, hintu bana ejo ham gottok, ettok je boisommor je shikar prottekti pode pode se jinissan hintu je harassment ani oi, ei somajot ene ei je ami do sikka sikkito, hintu sikka sikkito oleo olode hoito ami mujunge mujunge, oneke mujunge mujunge siyan olode teach goron, ar dagi hoito ba pichinni goron. Siyot do je boisommo manosik bhabe se eno ekkan torture-or mane shikar onai. Te mui hobar sange hotte bana nirdisto ekko sector-ot je boisommo shikar no odon, no, prottektir sector-or mileune olode boisommo shikar on. Na, thik age, tui dol hoda hoyos, prottek sector-or hide boisommo shikar on. Tar pasapasi ami degi de hide somajot hi hoide milegunore sob somoi mane ekkana picche soge sadon. De milegun jodi ekka iye gurile go unnoto manot pora lega ba hi hoide bidesot geleyo hi hoide amar district-ot mane bibhinno soge se. Tobe iyeno je oswikar guribar nei je milegune bhul no goron na, milegune bhul gotton. Ecche milegune hi hoide olode tara bipodgrosto odon doi, bejati lodon doi. Ta sini jodi morottune protibad gurile hi hoide milegune hi hoide olode sini aro palta protibad goron. Mileguno odhikar nine hoda hodon, mane ami mileguno odhikar hostokep gurir. Se dhoronor bibhinno hoda batta sole, bibhinno dhoronor controversial issue sristi oi. Ta asole hi tor dristigottun mone oi je milegune se dhoronor hi hoide bipode jadon doi, bipodgrosto odon ba hi hoide bejati lodon doi, tui sen hotodur support goros? Ta iyen hi hoide somajot probab pore. Bishes guri ami mone guri de ama Jummo milegun olakke ama jador dharok bahok. Ta tara jodi ekko jodi hi hoide se pottano jodi baji londe oi, jodi hi hoide tara egoja bejati lodon oi, bile Bangal lodon doi, Chinese lodon doi, bidesi lodon doi, egoja bepok hare. Sini do ek prokar probab pore, jatto ugure do probab pore do. Te ikke tor dristigottun hi mone oi, sini tara gom gotton nahi harap gotton? Ami do somajot bile morottuni ek prokar sob somoi mane ek dangor guri thebar sei ba ekka milegunore ekka sabi dibar sei. Te siyen do sababik ekkan niyom oi jeyegoi. Jehetu siyen do hono je ekkore ami eto unnoto level-ot lungi no pari, ekhono porjonto ama somaj bebostha se bebosta pori age. Ekhono porjonto hi hoide mile morot ami bhag guri. Te jinissan olode milegune je bhulani gotton, te se bhulani tara hi hoide sudre no paron, tara sinittun hi hoide poriborton onei tara hi hoide onno chinta bhabana guri no paron, hi hoide jattore unnoti guribak, se chinta bhabana guri no paron tara. Hi karon? Hi mone goro tui sen? Accha, okay. Ei je mileune bejati lona ba siyanor mui sompurno olode bipokkhe. Ar ei hodan hodo jene je iyot je milegune bhul gorodon, manuj matroi olode bhul guribak, hintu sibe mile ok morot ok, se bhulan judi ekbar bhul oi pare, dibar bhul oi pare, tinbar oi pare, hintu bare bar judi se bhulan odi oi, siyen bhul dhora no jai, siyen odi oporad. Ecche je milegune bejati lodonnoi, ami sinot, mileun je bo dedon ba Bangal lodondoi, siyen se dristittun sele ami, mui ekko mile ijebe mui judi sange oi siyan, amar first olode amar poribar katamogan obossoi gom oi poribo. Poribar judi mo goran judi thik thagi oi, mo gorot mui judi adorsho bhabe mui judi dangor oi parong oi, mor je culture age, mor je oitijjo sanskriti, ei dharok bahokkani loi mui judi soli parong oi, tale mui mone no gorong je bipodgami ba onno jat lona ba nijor jador proti je ekkan hojpana jiyan thai, je sormanan thai, se jinissan mor moddhe judi thai de oi, mui do olode bejati no lomboi. Ar thik sedik guri prottekti gorot je milegun agon, tarao judi sedik guri judi babonde oi, sebabe guri sigunottun duri dangor oi paronde oi, gori tuli paronde oi, prottek guardian-e, taile mui homme sen bejati lona ar olode homi jebogoi. Jemon ami olode Bangladeshot ikke koti koti Bangalor sere hoyek lakh Changma agi. Sittun ajare ekjon Bangal lodon doi ami digir. Sini olode icche judi keu judi Bangal ekjon judi ukko mile judi Bangal judi loi udi oi, mui sekkene amok no ong. Karon purbe hoite iyen olode mane godi ejette. Hitte godi ejer? Amar je somaj bebosta, ei je manuj hi hoide ekkan somaj je ami je somajor moddhe ami manuj, ami samajik jib, ami olode, ei je somajjore ami toiri gocchi de ekkan niyom sringkhola aboddo guri thebatte. Se somajjo ekkan olode bera, se beran judi nore bore judi oi thadi oi, Mui sekke olode badagrosto ba bipodgami ba onno kisu ode baddo. Te siyot judi ejede oi, jemon ekko mile ejede, jemon je milebo dhorshonor, soijon gono dhorshonor shikar, te je dhorshonor shikar oye, se jinissan te mane hoito gorot hibabe hui, siyen pojjonto laje sorome te olode bij pan gocche, haron te sothik bisaran no pai. Nijor jat beyo no oide judi mui judi nirapod judi no thange oi, te mui bhorsa gurim hare? Hodar hodar ekko manuj ama Changma somajot age do, edikke noi lo, Bangalunor somare thakke thakke amar tarar je negative chinta dharani ami hintu Bangal hoi no pei. Tarar culture ani ba tarar je behavior ani ami hintu gom no pei, hintu gom no pei hode tara loge thakke thakke ami je tara banni ani o je amar moddhe je ayotto guri felle ami sini hobor o no pei, sei ani ami negative mane ojante ami olode sin guri fere. Ei je China je ami dirgho ek bojor ecchi do prai ek bojor oyegi ba bej oyegi. Se somoyot ami protibad gocche, Dhaka, Chittagong, Rangamati, Khagrasuri ami gocche. Hintu protibador pholapolan jodio 100 e 100 noi, je desh Hasinar potonor sathe sathe je ami to ontoto chesta gocche, chesta no guri di noi gocche. Ei je somajor ekkan obokkoi, somajor je mullobodh, narir obomanona, narir proti sohingsota, narir proti somman nei, hojpana nei, gourob nei, ei se karone onek mile olode mane ekkan hotasha on. Hotashattun olode jando. Ei je mileun je jadonno duri ragebar olode bana mileun je soseton obak, siyen no, mileunore soseton gorebar daitto tomar amar olode bekkunor. Ukko poribaror, ukko beyor, ukko bonor, ukko olode ma babor, ukko olode sikkar, ukko olode gurujonor, bibinno sibe srenir pesha sibir oi pare. Jemon ami bishesh guri Bangalunor loge loge thakke sekke dehi, ba onno hene chinte na. Mo bonno olode mo idu bon. Hintu arekjono bonno hintu sibere mui olode harap soge sangor. Tar mane hi? Mor mentality te je jebabe sar, tar mane siyan olode hi hoide, tar mentality tar hi babe, te babe nimno levelor je tar chinta chetona je harappani probab je dokke tar hobor nei. Te sekken guri nijo bonore jekken guri te je hoj pai, sonman gore, te arokko milereyo te hintu same babe judi siyen judi degede oi, ei je dorson, ei je sonman, ei je bejat tole lona goi, se jinissan olode homi jei pare. Te icche je hi hoide ei somoyot ami do sikka sikkito dese bidese bere narir obodan age, hintu narir obodan, narir khomotayono ami jodio hoda hoi, hi hoide jodio ekkan nari dibos ami palon guri jidi oi, bana nari dibos bana bojore ekbar siyan noi, prottekti mile hono ekkan jinijor olode ukko guri din eje siyan noi, bana nari diboso lokke ami je narir sonman janine ami je beguni kalaror silum uri ba ei guri narir proti je ami bana ekdin sonman prodorshon degebong siyan noi. Eke opore judi sonman prodorshon judi thaide oi, se milebo te onno baje chinta guribar te monot no ani gumi mone gorong. Te amar olode bibinno jagat manuj agon, bolte hi, prottekti amar ikke Changma somajot ebong amar jara Jummo jat agi, bibinno bhabe ami sorkari, besorkari bibinno office adalot sagori guri sikka sikkito or. Te ikke olode Jummo hudune, Jummo goda Bangladeshot, pittimi bugot je sidi jiyon do. Te je tara je ami morottun je jiyon do, hoito ukko mile bile Rangamatettun Dhakat poribatte jiye, poribatte jene ba baire jiye. Te sekke jene je te judi, hi hoide onek mile dega jai de olode besolasol solon do. Te se besolasol jibatte dere ekkan jinis icche de hi ikke olode mobile-o jug, ukko mile bile Bangal loi adi adi, beral loi, sok dega Chittiangot, hi hoide Hoto Shilpokala Academy 2 number gate adot dora ducche Bangal loi jan. Te sini ami bana sobi tuli ar olode viral guri. Viral gorana sino ek dhoronor crime hom mui. Tui viral no gurinei tui jodi tui tara buja. Ukko mile ba ukko manuj, ukko manuj honodin ekdine olode harap podot olode no jai. Ecche je ami nana dhoronor mileunore judi hodi oi, ei gorer, sei gorer, siyen olode harabot ekdine no jai. Tar picche onek golpo thai. Se golpoani ami honodin sunibaro no sei, bujibaro no sei, ami olode, hi hom, bana nijor sattoan ami buji hinitte mo hai hure gorot je milebo hekken guri soler, hekken guri soler, je sadinota prottekti manujor tai. Kintu se sadinotan emon sadinota oi jeyegoi, puro mane amar je somajot ekkan bera age, siyen puro cross guri ami olode par gocchi. Ikke olode, harore judi aro ekkan jinis oi de hi, harore ami ekkan harap babe degir, siyen judi ami tare judi mana guri di oi, teyo abar hintu iye oi jebo. Are mo doge mui solongor, mo tengalo mui hangor, mo tengalo mui solongor, tui mana guribar hon na. Sedokke ole hintu somossa age. Te se somossani ami obar oi jeyegoi, jemon Rangamatti jehetu degong mui, Rangamattianot thang jehetu, sekke mui degong. Jara olode Rangamatti sohorot poribatte ejon, basa bara bibhinno dhoronor thandi, onek somoy onek ghotona ghode, tara indi undi jan. Te ikke olode tara se jiyani jan, guardian-une do hobor no pan, bap ma je darbo buge ton pat bejei nejei tenga padadon, hoto duk hosto guri tara padadon. Siyani tara no, mane mui honge gom hamot lagibade, aro siyan olode bap ma-un olode ekdom olode pure tenga sigun dinedi posaban olode matha gam pai peleni olode je hosto ani gurinei posaban olode je Rangamatti ba Rangamatti bare Dhaka sohorot jigun je poradon. Te siyeni tarar olode bujana uchit. Amar emon protijogita oi jiyeguri olode ar dega degi dhormo, suno suni kormo, ekkan Changma hoda agede, siyeno dokke oi jiyegoi. Amar je mui durichi, mui ekko basar malik. Mui ghor bhara diyong, student than. Te se student-o hoita baje ejer, hokke hi ejer, halloi beralloi, siyeno sok de na. Mor jat bhei hijebe, jat bon hijebe, siyeno mui mane ekkan sochetonota jinissanot mane pore mui mone gorong. Te siyen amar je sochetonota jinissan je din din homi jalloi, ami je harore hiyoi mane care gora guri no gurir, e siyenittun olode icche ekka hille ekka gotte gotte aaj porjonto icche je ekdine ei je bejati lonagoi, sinot gono hare je bojana hoite suru gurinei bejati lonagoi, seni do ecche ekdine noi, ecche hille noi, ecche 2025 salot eneyo judi ami ei hodani hoi di oi, je jagat manuj, olode pittimi berene hamene se obola nuo odon, hoto groho abiskar gotton, hoto hi gotton, ami ebo ama somajot ninei ami ebo olode je kusongskar, noi di anilo ami olode sebabe aro develop oi nw pari. Te senotte mon manosikota ami lega pora segenar sathe sathe mon manosikota je poriborton, je ekkan gom chinta dharani ami hintu ayotto gorana dorkar mui mone gorong. Te mileunor je aro ekkan jinis mui ekkan hobar sang, mui jiyen manong. Ei je hon, mileunore je sonman no don edokke, humulleyo muiyo huyong sen hoda. Mane hulunge je sonman no don, care no goron, sitte hoito icche je hamani or, icche bejati lona hamani jeyani or somajot, siyen olode icche hille no, he. Icche hille no. Je mui ukko mile ladies first ami kail ho, he, tui mile tui age gor, e haman tui age hoda ho. Siyen bana olode mon dino, siyen olode antorikota je mui mile Mui ei haman nw parong, mor dara sombhob nw obo. Se mentality ano olode bad dena dorkar bilinei mui mone gorong. Mui ekko manuj hisebe mor meda, mor jotodukkun meda age, mor samortho age, mor jiyen olode mor, mui jiyen parong senine mui gurim. Judi milegune judi purusor pasapasi narigune judi ogromi bhumika ragebar sele judi picche puri no theleyo olode siyan olode gorana dorkar, sujog keo karore no de. Mottun gora puribo de, mottun degede puribo de, mui ei haman parong, iyeno mui olode parodorshi, mor atmonirbhorshilota, mor atmosorman, iyeno mottun thadi uda puribo de. Ecche je eto mile dorshon hodon, hono mile ecche je protibad no goron, iyeno bohut karon age ami judi sei di oi. Thik sekken guri mileunore mile je picche pora, guri no thenei te mon manosikotani olode mui parong, mui gurim, ei somosto jinissaniyo self respect ana dorkar bili mui mone gorong. Accha, jai hok, tui je hodan hole se, jemon ami jodi pittimit jodi bibhinno dejot jodi ami sedi oi, jemon bibhinno dejot milegun, bishes guri Chino mile ho, mile Russia suru gurinei bibhinno USA, Europe-ot, tara mane onek egiye jeyon doi. Tara bidire je hi hoide boisommo age, sini tara huri pelon doi. Tara mile morot bhag no goron. Jemon Bangladeshot ekkan dega jai hi mile morot extra seat boraddo raga pore. Te tara idu dega jai de hono extra hono seat nei. Sudumatro jara hina pungu agon, jara hina pregnant, sini gorbhoboti mohila agon, ba jara, je disabled person agon, sigun khetre extra seat thai. Kintu olode mile morot hono bhedabhed nei, bek soman. Te milegune gari saladon, milegune hi hoide dogan dedon, milegune superstore ham gotton, milegune police-o ham gotton, immigration-o ham gotton, se pilot odon goi bus saladon. Emon dega jai de hi hoide mui dekkunge public bus salan. China-t aro bibhinno hi hoide mal bai gari salan tara. Te tara onek egiye jeyon doi. Te amaro thik sanye guri mui mone gorong tin Parbotto jela mile olakke bile ami bana mile one oi thebong, bana mile one sinde bhabana guribong, mui nijore nije mile. Senotte mor hi hoide sob somoi mane morotto ugure hi hoide depend o puribo, morotto palele mui baji parim, no palele no bajim, ba nije hakke sabolombi no om. Se sinte no thele ami honodin hi hoide unnoti guri no paribong. Ar sobse lojjar bisoy olode je tin parbotto jelat sobse milegun hintu akranto on. Emon ki tarar hi hoide mone goronde, Bangaluni mone goronde, Setarabani mone goronde, Sajok gosti mone goronde, amar jatto sobse weak point olode milegun. Senotte tara milegunore age attack goron. Te ekke milegune je attack sikar on, te tara jodi milegune protirod no goronde oi, tara jodi protibad no goronde oi, tara aro hi hoide bhuktobhogi obak. Ecche dega jaide hi hoide tin parbotto jelat jiguno ekkan ghotona ghodile milegune bair no on, milegune andolonot no jan, milegune hi hoide misilot no jan. Hub kom songkhok dega jai mile. Just dega jaide hoyekko banner dhuribatte ei 10-15 jon mile samne thandi, bagigun picche morottune dega pore, bekar dega pore. Te ecche judi se jagaganot milebo ekko amar ecche hi hoide je Tripura bonno hocche hi hoide olode dorsono sikar oye, gono dorsono sikar oye. Sot judi milegune 500-600 mile judi lamine judi hi hoide andolon gottak, bikkhub misil gottak, obossoi hi pholoprosu olun. Tara judi boro dhoronor kormosuchi didak, te ecche amar mui duj dim olode tin parbotto jela onek hi hoide nari songgothon agon, NGO agon, tara bhumika hub mane nogonno, just di ekjon hoito ekkan Facebook-ot status di dai, siddurot tara protibad somabesh, siddurot pujon somabesh, kintu ei je naribadi songgothon, ei je nari khomotayanor songgothon, siguno bhumika hi? Tara do onek picche agon. Tara do ini bishoye hono protibad no gotton, hono andolon no gotton, hono somabesh no gotton. Tara do asole usit madol lamine andolon somabesh gorana. Iyen do hi hoide ekkan nagorik odhikar milegunor. Te milegune bana tumi duj do je morottuno karone picche age, picche age. Tumi judi uje no ele, tomare honna, tumi judi uje ele, morottune hudu agon tomare atke rageye. To tomattun uje ja poribo do. Tumi do uje no ejo, he ekkana somossa. Tomattun hoide protibador hal dhora poribo. Tomattun hi hoide leader porjaye ja poribo do. Tar pottana hi hoide tumi sokke hoi patta, amiyo morottuno loge hi hoide somo odhikar sei. To jai hok, arekkan jinis olode ecche honde je tin parbotto jelat ami degitte ecche amar nari somaj, bishes guri rajnitik khetre onek pichiye age. Rajnitik gyan hom, rajnitik gyan hom thana karone tara onek hi hoide bhul podot adodon. Tara bidire hi hoide je nationalism jen age, mane jatiyotabadi sinde bhabona, sen totally nei. Je karone tara sohoje hi hoide olode bipodgrosto odon doi, hakke hi hoide je bibhinno lab jihador se karone hi hoide olode bibbeje delodon doi. Te iyen protirod guribatte amar hi hoide shokti lagibo. Te ami mone guri de sokol shokti power house odo rajniti. Te ecche ama milegun, hiba milegun rajniti bimukh. Te rajniti bimukh karone hi karon bile mone goro? Te ecche je hitte milegun rajniti bimukh, sen hi somajor dos nahi mileguno bibhinno, mane baddo badokota, bara morottune sujug no don, se boyottuno dos age, siyani hono complain age kina tor mane? Tui hi mone goroj je milegun hitte rajniti khetre pichiye agon? Ecche jodi milegun jodi rajniti khetre ujei edak, ami mone guri, mui bektigoto mone gorong, amar aro onek dol kisu ami pelong. Tara ecche pichiye agon milegun, huboi hom. Emon ki iyeno mui protibad janang je hono mile jodi ekku bibhinno Hill Women's Federation ok ba rajnitik dolo loge jukto thele, sibere hintu ekkena mane baka sogere ni san ama somajot. Mui sen hintu protibad janem. Ama somajot jodi hiyo jone jodi baka sogere ni sele, ami sigunore hi hoide protirod guri. Ama milegun jodi rajniti loi jorito ole ami tara support dibong. Federation-e ham gottok, je hono dole odo sat hamot tara ujei ettok. Kintu ama somajot jodi hono milere rajniti daye jodi hi hoide baka soge sande oi, sigunore samajik bhabe hi hoide boycott gora poribo. Se dhoronor manuchunore. Sen jodi kumontobbo goronde oi, mile guri hi rajniti, mile guri hi aro hi hoide somajor ham, sini jede no hon tara. Ami sini hi hoide olode tibro ninda jane. Te tui hi mone goroj je ei je milegun je rajniti no jane karon hi? Ekka guri bekka guri bini. Accha, ei proshno khubei important. Mui hobor nw pang, mui hottoman bujei parim, mui jotodukku parong, mui totodukku mane mui share gorim. Ei je rajnitik je bimukh amar Jummo milegun, siyan olode ek boisommo shikar, kusongskar, purushtantrik somaj bebostha, sini tai. Ami milegun je eto bojor je rajnoitik odhikar ami judi hoi, ami amar mohilor hoda hong, puro Bangladeshot noi. Amar, ami jekke rajnoitikor, ami jekke alap guri, ami do olode mo hoda mui hong. Siyen olode rajnoitik alap morottuni donne, sayer doganot ba bibinno hoito ekkena hade sekke hoito rajnoitik alap don, hintu mileunore rajnoitik alap dede mui no sunong. Morottuni honde hi tui no bujibi siyan. Mokkoreyo hon. Hintu se morotto nari odhikar ninei ham gore. Te ta mokkore hotte tui iyen no bujibi. Tui bujte noi iyen. Tar mane siyot manosik bhabe ta mokkore te durbol gorotte ba ta bonnore ba ta jibore. Always mane morottuni bujonne rajnitik odhikaror khetre, sochenotar khetre, hintu baire jeinei je boktobbo don noi di narir sochenotar dorkar, narir khomotayonor dorkar, narir ogrogoti bhumika, narir obodan obossoi age. Hintu to gorot milebore hotte hi tui iyen guritte noi. Tar mane tui bana siyen tor mentality, se bektibor mentality an hon dhoronor siyen modoge mui bujjong. Modoge mui buji jeyongoi. Te ei je rajnoitik khetre ami jodi hoi, amar rajnoitik je bhatri-ghati songhat, jatiyo rajniti age amar, ancholik rajniti age. Taile hon rajniti an ami guribong? Ami hi jatiyo rajniti guribong na ancholik rajniti guribong? Hubon amatte lab? Ikke judi e hodan hoito lamba oi pare, ba hoito edik sedigo oi pare. Ami rajniti guritte haron ukko jat thik rate jene je rajnitik odhikaran hub important. Judi rajnitik jinissan judi nore bore ole se somaj, se somaj bebosta hintu bongur oi. Jar amar ecche Changma somajot, not only Changma somajot, puro Jummo jador amar olode ecche bongur oye, nore bore oye hinette ecche olode olo solo oye agonde, dik habulo oye agonde milegun. Soja hoda. He, milegun rajnitik khetre rajniti no gotton, no gotton. Jatiyo rajnitigot ar ancholik dolor, serogo dolor je mile, je Women Federation milegun je ham no gotton, no gotton. Hintu tara kibabe ham gorodon, ami je oi je tui je ekka age je hole ami benga soge se, o ete rajniti gore. Mui soyong ekkan hoda ecche share gorong. Nari pachar gella bojor je ek bojor oi jeyegoi, mone oi 15 tarik maybe, Ramatte birat guri ekkan manobondon ayojon gora oye. 14 tarik Sabarangot olode bek murubbi, Ramatte je murubbi agon, hoi huloi ami alap gocche. Te mile do siyot jehetu narir odhikar, narir je mileunore je biji hadon doi, je nariun je bejak lodon, sekken nariunore olode te more ekjone hotte, ji guri ude ben nari netri no oj, boje nw paribede. Karon ama somajot gom soge no sanne, Sabarangot bujine bujine mui ekka achong. Ta degeder omuk omuk agoni. Ebo bujei no parong. Te mui hissu no hong. Te mui hongotte, hissu no hong no hoyong, ekkena guri acchong hongotte, mukko bishoy olode siyan no, inni ayon nai do amar jana puribo. Ei je nari netri je togan, hintu nari netri obatte hintu hono jone no don. Judi hodan sunode harap. Ekkan jinis, for example, ami goru dud toge, khati goru dud toge, hintu goru no pale ami. Thik ama somajot olode nari netri toge. Nari jekke jemon dorshonor manob bondhon guribatte jodi ukko mile bile boktobbo lagibo, ukko mile thana dorkar iyot, ukko officially bekkun bile morot, ukko mile lagibo. Ui je boisomyo mane siyen olode balance guribatte bana nange, nange ar olode siyot je satto age hinette milebore thoanne. Hintu milebo judi ekkan judi bej hoda hode oi, tui mile, mileune ek line bej bujon. Esenotte mileunore olode bibhinno karonore olode domi ragan. Siyen ekkan. Mui hobor no pang jara rajniti gotton, tara sedette ekjone more hotte sekke se somoy ekkan nimontronot jeye. Tara jatiyo rajniti goron ebong hon dolot goron, mui sen no hom. More hotte ama dokke mane moddobitto ba nimno moddobitto manuchchune je lega pora sigi suge je saguri pebong, ta hintu noi. Ei je lakh lakh tenga, 1 lakh o noi, 2 lakh o noi, 15, 16 lakh, 20 lakh tenga dinei saguri goron amar mokke possible noi. Sitte ami olode hi guri jatiyo rajniti guri. Te rajniti mane olode bana mui je ekkan saguri pem, mui je ekkan, hi hoide bhalo ekkan obostanot them, senotte rajniti gorana mui no hom. Rajnitir mane rajniti gorana jekke sarthokota oi mone horo, nijor jatto je tole puri age, rajnitir je ami ebo tole bongur agi, jador muktiyan judi no thele, siyen bana petor daye, bana nijor subidatte se rajnitiyan goron bortomane, jodio hodan olode harap, sunode harap lagibo ba lager. Te tar mane ei je ami jatiyo rajniti ho, jeyani hoi je se manuccho jekke more seyan hoye, tuiyo edo na, tuiyo ai na, amar dorkar age. Te se khetre ami icche hille je te je nijor sattoan bana side goratte je saguri guribatte, gom ore thebatte, tar mane rajniti gurile hi tenga paibi? Sekke mui je sattoporota hoda nejede, je sattopor je ekdine noi, didine noi, je mileune je olode rajniti hole doran ekkan misil somabejon mileunore jebatte no don, bana mileun noi, morottunore no don. Jemon ami hodar hodar oikko dak jekke dilung, Rangamattitun ukko ta be hodi, "Ja, tui no gele honna jedo?" Tamma hodi no jei. Hiya? Siyot olode onakankito ghotona ghudi pare. Ecche je, gotobar Hagarasurit je. Osini mone hoi network disturb gore parapang, tui baje baje ejo. Baje ago. Suna jar hodani? Suna jar? Suna jar, suna jar tore. Da mo hodani suna jar? Tui hi more sunor? Tui hi more sunor? Ii mui sunongor to hodani clear gurinei. More suno jar? Hello? Hello? Ii, mui do to hodani clear guri sunongor da. Okay, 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 thik age. Okay, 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 thik age. Oi, kissukkon age mone hoi. Accha. Network disturb gocche de. Network disturb gocche de, parapang sanot. Okay. Oi je hoda amar lokke hoide je narir je rajnitir khetre hitte picche puri age, senor ekkan karon olode bhatrighati songhat, ei jiyanor karone, karon olode jiyot morottune olode hi hoide odhikar adayotte jene je beye beye je maramari, siyot do nanigunor aro bohut kisu je ami Kalpona jodi hoda hoi, te jekke hi Kalpona Chakma, Kalponar opohoron ecche je dirgho edok bojoreyo ami je tare no pei, no degi. Te ecche je tar, te ekkan amar udahoron ijebe agede hi, je te protibad gocche, tare opohoron guri nejeyon doi, tar hudis ami aaj porjonto no pei, ebong je opohoron gocche, jiyot je Lieutenant Ferdous-or hoda hoi, ami tar sobiyo social media degi, edikke edikke, hintu tar proti je ei tare hono sasti, hono saja nei, je aaj porjonto bana ami Kalponar jonmodin ba opohoronor din ele ami je Kalpona Chakmare nang hini bad bagiyan juro. Ei je te ekkan, teyo ekkan je tar je hudis nei, dejor je obostha, amar somajot, amar jummo jador. Te siyenette olode mileune dora mui hom. Te aro ekkan jinis olode je mileun je oikko hoda udi ecche, je jekke hongor mileunor je dorkar, se jekke miler ei je ami hoi. Karon olode onek somoy je dega jai ei je boisommor shikar se siyan hoda udi ecche, tui mile, tui bej bujoj, tui ek line bej hoda hot. Ei somosto jinissani loi olode picche puri than ba olode rajnitik khetre oniha, karon olode jemon mileunore onek force abaun onek negore, hi hoide, life partner, boyfriend ore, hi hoide, ei je rajnitir khetre ba mana goron. Onno dolo hoda hobor nw pem, hintu mui jekke oikko jekke je chhatro andolonan je gori utti sekke onek morot hi hoide, suna jade hi girlfriend uni mana goron. Te sekke olode hi oi? Mana goranar karon age. Karon olode ei je rajniti gorile ami olode dore. Hoito sibe olode hi hoide sasok gosti du mori pare, ba olode te olode jat beye idu muri pare. Te milegun olode jekke ekko mile bojebo, nekko judi morede o rani miler bele iye baniyo no jugai ekkan hoda, tare olode onno soge san. Ajar milebo gom ok sekke hintu tare ekkan tali hene dangei dibak, siyen ole than nana dhoronor kuprostab don tare. Te siyen olode morotto no thele somajot nekko judi no thai de o milebore hintu heyo goron. Siyeno ekkan boisommor shikar, jar karone milegun ei somosto je kusongskar, je milere mile, je hi hoi ekkan, tease goron ek prokar, hi hoi de, ei somosto iyanir karone olode milegun olode rajniti olode bimukh mui mone gorong. Tachara aro sochetonotar jinissan amar nei. Sochetonota bolte ami olode amar madat ekkan je, amar je, Gen Z hoi ami generation. Sibe je mane dokke te hi bhalo lega pora gora poribo, bhalo sagori gora poribo, career age toiri gora poribo. Je jinis je daksat, je jinis je daksat. Ei je, ei hi hoide? Okay. Accha. Ei je, na, No bujo hodani. No bujo hodani. No bujongor to hodan haba haba guri hocche de. Ekka mute gor. Ekka mute gor. Okay. Accha, mor hoda olode artho samajik unnayone milegunor hi bhumika thei pare tin Parbotto jelat? Ar tarar jibon jatrar ma unnoyon. Aro hi guri sikkito ona, plus olode hi hoide, bises guri olode mane sagori mukhi no one oi, je attokormosongsthan mukhi, mane self employment hani eta toiri guribak, hani development guribak, jate olode nije nije baji paron para. Je onege tui je kissukkon age hole, je suppose te aro de hikko hi hoide boji ba ta nekko juddot mori jeyegoi ba je hono prokar accidentally mara gelo. Sokke milebo mane bibhinno prokar henosta shikar oi, oneke hi oi, tara hi oi, nekko nei hinette bade bibhinno bhabe kuprostab don doi, se hodagan tuli doi, thik age? Sini ama somajor moddhe oi, sini hintu ekko din no jebogoi. Sini dhape dhape sini aste aste mane poriborton obo, ekkan hi hoide social biplob obo, sokke sombhob siyeni. Te ekke mo hoda olode je milegune, orthat poronirbhorshil no onei oi, nije bajibatte tara hitte attokormosongsthan toiri guri no paron. Je jinissan olode sudumatro sikkito ona mane je hi hoide sagori gorana, sorkari sagori gorana ba sagori pana, se uddeccho noi do. Te ami do hi hoide milegune nijera nijera hi hoide kormosongsthan toiri guri pari. Ama Parbotto Chottogram milegune. Te se uddokkan hitte no lon milegune. Te ei boktobbo mo proshno olo to sidu olode je attokormosongsthan plus olode arthosamajik unnoyon plus olode tar hi gramin poribesot je milegun hi di bajibak, hi di unnoyon guribak, mane poronirbhorshil no onei nije nije henne mane baji thebak. Sini henne gora jai? To dristingottun mane tui hi mone gorot se dhoronor judi hiyo jone egiye ele ba hiyo judi se support gurile ki sombhob kina siyeni? Uje ejana sombhob kina? Mileguno khetre. He, asole miler je poronirbhorshilota ama milegun, haron je atmonirbhorshilota onar jagan je toiri gorana, siyot ekkan family-r ekkan support dorkar, tai bishesh obodan thai bili mui mone gorong je amar je, ami do ekkare, ami jehetu bar bar ekkan hoda hoi para olode purushtantrik somaj bebosta, je, milebo eto besi lega pora no sigile obo, ba uccho sikkito oleyo saguri no gurileyo olode solibo. Bo gele nekko judi gom saguri gorede oi, te sekke olode se poribare mane morottor upor mane nirborsilota no. Mane ami siyen sochorachor degi, he, saujje bola gom jamei pele, oi tor ar hissu goro hotto noi. Siyen ekkan degi. Ar ekkan olode dega jai de hi, ikke do olode sagori khetre onek olode durot jeyegoi. Te ikke je bekkune je lega pora siginei je bekkune je sagori guribong siyen o noi. Te ikke poronirbhorshilota no olode atmonirbhorshilota, jemon onek mile, bishesh guri olode dega jai de hi corona kalin somoy, corona period-o somoy mileune ekkan bibhinno online-e je hana bejana suru guri gurinei onek kisu olode ikke dega jai. Homemade cake pawa jai, homemade olode bibhinno dhoronor mileune je banan. Prottekti ekkan somajot, judi dega jai de mileguno hintu gun nei di noi, se gunani age. Hintu se gunani, sen je tar dokkota, tar meda, tar je sroman je, te judi sothik somoyot sothik jagat judi di pare de, te obossoi success obo. Jemon mileunore Rangamatte dega jai de, Rangamatte Hagarasuri onek mile uddokta, Samangi name ekko ami ekko, online, offline ami olode mileune je ham goron, seni digi tara products ani bejon, bibhinno mile uddokta agon. je tara nije online-e, offline-e bejon, hi hoide kena beja goron, bibinno dhoronor habor subor hoite suru gurinei bibinno dhoronor olode poshak ashak onek dega jai, oneke hi olode ami jodi digide oi hilor moddhe, brand onek pinon hadi bejodon, sell gorodon, hi hoide sini tara je ekkan uddog nijosso je, he, mui parong, iyen motte perfect. Ikke olode onek mile olode hodash han, sagori jibon do ses, sagori ba sagori hoi bojor gori, baire ekko mile je sagori gorana goi hubi asole tough. Jara jara hubi durot mane Sylhet, Sunamganj, hi hoide Nilphamari, Chittiang, Dhaka, bohut durot durot ode jara sagori goron, bibhinno harassment-or shikar on se. Siyen olode picche ok ba samne ok, bek adekke protyokko ok ba porokkho ba harassment ok. Te oneke samne hi mui gorot bujinei mui onek ham guri, jara selai paron ba selai se sini guri paron. Te amar aro ekkan madat raganor karigori sikkaganore amar pradhanno dena dorkar age. Lega porar pasapati sikka grohon must be dorkar ekko manjor. Ar hi hoide, sikka, ukko ekjone more iye ukko bor beye share gorette tara office-ot, ar tara office-ot ta husband olode mane engineer Bangalai. Te ta nekko olode ekkan durghotonar karone olode muri jeyegoi. Te milebo emon somoy olode mela, mane recently tara mela gocchon, milebo aro olode mane pregnant obosta. Te milebo sikkagoto joggota no mile je tara company tara hiju ekkan mane help guribo. Ei senotte must ekkan sikkagoto ekkan dorkar. Nekko mon ole bor sagori goro, mui ekkan jinis mui bujong, siyan prottekti milere mui hobar sang. Nijor porichoye porichito o. Ago din jenne ar babo porichoye mui je porichoi ong, nego porichoye porichoi ong, mon ekko bele BCS cadre, mon ekko doctor, mon ekko engineer, omugo bo, omugo pudo bo, omugo ji, sei din se nijor porichoi, nijor je ekkan porichoy je age siyeni nile, jemon onek online-e onek somoy ami brand-or bibinno Changma iye digi products bejon, te tarar onek showroom iye, bibinno, iye jelat Dhaka, iye hi hoide Rangamatti, Khagrasuri, tara olode offline, online-e share goron. Seyo tara atmonirbhorshil, sekke tara porodon, university porodon, je hi hoide sini tara pasapasi olode tara sini online-e, offline-e uddokta odon. E sidik guri o puribo te milegun ikke aro olode sujog ode onek mile, China ba Japan ikke dega jatte tara hidu jene je mane sagori gotton doi. Siyen ekkan. Te se pasapasi je kormosongsthanan dorkar, siyen olode oi je karigori sikka, bana lega pora sikkong, sagori gurim, siyen do noi. Karigori sikkan olode dorkar. Te ikke olode hono se milegun olode picche noi, judi ekkena judi sujokkan judi pande oi, nijor medan, nijor dokkoan judi sothik somoye sothik jagat oi judi tara siyen judi hamot lage palle, tara hono dino picche puri no peba. Mui sen mone gorong. Karon olode bekkunottun meda age. Keu karottun olode hom noi, keu olode hoito oneke oi disehara on je mui hi gurim, bebsa do guribar se no, hi gurim. Ikke olode tui hi paror, tor hon jinissanor proti tor interest bej, se jinissanor proti focus gor, tui gai gai olode tui pari jebegoi. Mui eno mui mone gorongge, age mui hi sang, mui hi sang, hon gom pang, se jinissan mui parum kina, je confidence an age dorkar. He, mui eno parim, mui eno degem, mui eno gorim. Sekken guri onek mile hintu tara kolponai guri nw paron, tara nije ekko mane brand guribak ba nijosso poribaror daitto lobak je sagori sara, ei je offline, online-e je tara bebsa, je dar gurinei. Sedokke bohut mile udahoron ijebe agon. Te se mileunore, sigunore support dena amaro daitto. Onek somoy dega jai de ami iye guri, siyen ekkan hoda hong, omuk jagattun mui bele ekko silum pinnong. Dam hintu quality an eto perfect noi. Te onek somoy dega jai de ami je ekka ele Dhaka sohorot ami gele arong togeyo, arong silum ole mane iyan mane gom, siyot quality gom. Te dam siyot hamano age onek. Te sekken guri amiyo judi, mui judi habor suboro bebsa gorong oi, mui jemon dam lom, sedokke quality judi sompurno ole obossoi manuchune iye tattun hinibakkoi. Te aro ekkan jinis hom nahi jara online-e mane Changma manuchune bibinno dhoronor brand je hullon, pinon hadi bishesh guri eto hajar hajar tenga ami do ole igun do elite srenitte moddobitto noi, nimno moddobitto khede khawanotte noi. Te siyen olode ami judi ei je pujir obab, ukko Bangale bejette silumo 50 tenga, mui bejongotte sibe 100 tenga, hintu quality an olode same same. Haron Bangale te je product ani te 50 tenga di biji parette ei karone je te siyot olode tar utpadon bebosta hini ani je horos oye, ta hi hoide je 100 tenga di mui bejongor se silumo, siyot mor olode gari bhara, jatayot hini anana suru gurinei tattun mottun bej jiyegoi. Se jinissan olode ami olode siyot olode senotte olode dirgo din gurinei ami olode bebsan ba grow up gorana hotte dirgo din dhuri bebsan olode thigi ragana siyot amar olode khub ekkan challenging oi darai ai. Te senotte mui homme jara olode ham gorodon, sini nineni online, offline je bebsa goron, tara guribar sadon, sini ekkana oi je hulung, Bangale je 50 tenga di biji parong, mui jiyot 100 tenga di biji parongor, se jinissani olode se sapanan hintu olode binno binno bhabe oi. Te olode hi hoide onek somoy amiyo mane eki sreni bore se somajot to bibinno storor manuj agon, jate ami ekka ele hoi Changmattun no hine Bangalettun hitte hine loi. Te oneke hon hele Changmabo hokkoi, Bangale hitte hedogo. Thik judi ami judi se jinissan judi gori pari de oi, je muiyo thik age, mui Changmabottun hinongor, Changmabo hokkoi, Bangalo hitte hedokkoi. Jehetu mui se hodan hongor, se jibettun hinongor, sibeyo judi te judi hode oi, oi te mottun mui gom production tun obossoi bekkune hinibakkoi bili mui mone gorong. Te je jar dokko age, je jar meda age, se jinisano judi egiye gele, siyen olode success on. Ei pittimiyot mane successful no onar mane hono karon nei. Tui judi se sroman sothik jaganot tui judi di parocche, obossoi success owa jai bili mui mone gorong. Esenotte poribaror support, somajor support, bibhinno dhoronor teach no gurinei tara support dena dorkar bili mui mone gorong. Okay, thik age. Okay, thik age. Te age. Kamni gosale. Kamni gosale. Amiyo bej lamba. Amiyo bej lamba. Bas, just diyen proshno gurim, olode proshno ekkan olode je abore rajniti proshno ejongotte olode. Bortomane Parbotto oncholot hintu amar rajniti dolano moddhe je bhattigari songhat soler. Ta tui mone, ami je nari bishoye hoda batta hor, iyot mileguno bhumika hi oi pare? Mui mone gorong milegune jodi uje ejonde oi, iyeno sombhob je hi hoide olode bondo gorana. Ami jodi jara milegun agon, ama bonun agon, magun agon, tara jodi hi hoide uje ejonde oi, bile pobore jodi mana goronde oi, "Put, tui beye beye maramari no goris, tui beye beye maramari no gorine, tor ajol sotru bonine sibe loi juddho gor tui." Te je milegune agon, tara nekkune jodi mana goronde oi, tara boyfriend jodi mana goronde oi je tumi beye beye maramari no goccho, bekkune ek joda one hi hoide, jador pokke loro, toma ajol sotru hi hoide, jigun kina agon, sidiri agon, sidirar agon, sigunor biruddhe lorai goro. Sigunor biruddhe hi hoide, toma gajo hotta no lung guro. Sebo hoito hoi paron kina milegune. Iyot kintu milegunor ekka bhumika age. Milegune jodi paron de oi, ami mone gorong, iyen ek prokar hoito ei je songhattan je soler, se homeyo judiyo ba hodagan jodi ojuktik oleyo, orajnoitik oleyo, milegune icche gurile ekko morodore kintu onek probab bistar guri paron kintu. Ekkan hintu great influence age milegunor, morottuno ugure. Te aja gorong tui se hodan bujchoj, tui se dristingottun hi mone hoi? Judiyo ba hodagan jodi ojuktik ba orajnoitik oleyo, te milegune chesta gorle hintu paron. Hi mone goroj tui se bisoyan? Je ei je ama bidire je bhattigari songhat age, siyan bondo guribatte milegune hi dhoronor uddog loi paron? Hi bhabe hi guri paron tara? Tor dristingottun hoi sa ekkena guri, songkipto gurinei. Accha, milegunor je rajnitik khetre je bhatrighati je songhattan soler, siyot olode milegunor je bhumika thei pare. Obossoi thei pare, prottekti jagat, prottekti estor ba estor milegunor bhumika age. Ei je bhatrighati je songhat, asole olode bhatrighati songhattan olode gurinei guri je dirgho bojor bhatrighati je songhat soler, amar jormo logno hoite ami degi ejette bhatrighati songhat. Te ei je songhat onar, ei je songhator karone lab hottur or ba khoti hottur or? Amar olode sasok gosti do olode amar olode mul sotru. Ikke olode milegune siyot olode hi hoi paron, je pobore bujei paron ba nekkore bujei paron, boyfriend-ore bujei paron, bebore bujei paron. Ei je milegunor he obodan age, je onek somoy dega jai de hi, Mui judi hobar sang, baddo onei oi oneke olode dolot somi pandoi. Onek elaka koyek bojor age dega jeyede jar je elakat chap sristi goronne hi dolot eja puribo, gabujjegunore gorot thei nw paron, jar karone factory sagori guri guri ole thei pandoi. Judi dolot somebar no sele. Baddo goronne gabujjegunore nahi suna jeyede sunnonge mui, je je area-t age, je je dol je jaganot age, baddo goronne dolot somebatte. Te sekke de olode judi no somele do, dolot no somele do olode mo pobore, mo nekkore, mo bebore hoito mari paron. Se dore hoito onek somoy dega jai de company sagori guri guri jibon tara otibahito gotton, gorot ei no paron. Ar olode dega jai de hoito Mogor JSS elakat, hi hoide UPDF gorello, hoito jibe UPDF elakat JSS gorello. Ei je begunor je hi hoide mukko mile je obodan je sunonar hoda, buje pare, mabo buje pare, bonno buje pare, mokko buje pare, girlfriend buje pare, thik age? Manuj do olode hi hoide bujele olode bujon, hoito icche no bujer, helle no bujer. Ei je asole je bujonattun je mui bujem, mo bebore je bujem, mo bappore bujem, mo nekkore bujem, mo boyfriend-ore bujem, age mottuno buja puribo. Mui je ei bhatrighati songhator karone mui hi hobor pang? Mui judi no bujong, aro gunore mui bujem hene. Karon oi je rajonitik osthirota je dega diye edok bojor dhurinei, rajonitik somporke socheton je mileunore hulung je rajnitir hono alap olode mui no sunong. Hoide ekka ekka hoide hi undi bele beye beye maramari gocchon na hi obo, hi hoide, hi iye, hi hoide dejor obosta o edikke, edikke udikke no murileyo hi gottong ai, hobalot duk age edikke huribong ai. Settur porjonto simaboddo. Karon ama mentality, mui judi adamot thange oi, mui chinta gurim hi, ba mui ekko duri grihini. Mui chinta gurim benne hi tonnoi bhat hadem, dibucche hi torani, belle hi torani, mo suribo hi tonnoi, hi ton pochondo gore, mo surbo hi hai, mo nekko hi hai, mo posabagun hi tonnoi bhat han, se sidiyani gotte bad bagi chinta guribar tara chinta shoktiyani olode guri no paron. Te siyen tara guri no parle arekjonor bujebak hene? Ei jar karone age bishesh guri milebo judi nekkore bujebar sai, bebore bujebar sai, boyfriend-ore bujebar sai, bappore judi bujebar sai, judi socheton jinissan judi ebate sai, mileunottun age socheton o puribo, buja puribo je rajnitiyan hi, bhatrighati songhattan hi, sasok gosti hon na. Bhatrighati songhator karone hi chuktibo ami pebong, beye beye maramari gorle na punno swayatto sason pebong. Ami mul amar olode sotrubo honna, ami siyen olode puja guribo. Te milegunore do onek somoy dega jai de, jiune olode, adamot than, hintu mane tarar olode chinta shokti milebo hi, jumot jar, belle ole sittun ene pattor anele, posaba unore bad der, sor suri unore bad der, nekko bad der, Ses. Te onek somoy mileunore dega jai de hi, mo onekko jittun ami dide go sar, mui hei bele oye. Se jinissano age. Hoito sen adamot o age, town-ot o age. Te onek somoy dega jai de hinna ekkore bile sap don. Omuge tuiyo song song saguri goroj. Te ta mokko judi sonar ugulo suli patte, dami dami pinon, sari pini patte, more hittey di no paraj. Eki department-ot eki salary, se jinissan protijogitan age, hintu hono mile aaj porjonto no hon de je tui hi ei tengaun sot pode tui hamor na hekken guri hamor tui. Suk jinissan mane ami hi olode dhora di di hi suk jinissan olode tengabo. Ei je tengabo pele oye, mui he pele oye, hone hi gorer siyen olode sebar nei. Ei je siyen olode je ami no buji, ecche je siyen ekdino didino noi, je dirgo dinor durinei ami siyen olode puri eji. Te aro ekkan jinis judi mileuno hoda judi sunonde oi, mileuno hoda judi bujonde oi, se jinissan hi gare? Ukko mile saguri gore, mor dega. Ta nekko saguri no gore. Te ta mokko office-ot jebar somoy ta nekko tare sa banei habeye. Milebo surittun utte pana. Mo pobo jibonot pakgorot bajar pojjonto no gore, ecche mok lonei loi ta mokkore sa banei habatte. Te milebo nekko judi saguri gorede oi, Mileune judi hi hoide bhat rani habedon, ekkore judi sa banei habedon, bekkani judi jagat guri don, te milebo je sagori gore, tar je somone ek cup sa banei dile, sibe hi mokkur pot? Te judi hodan harap lage, mor proshno an olode siyot. Te se jinissan je bujanar shokti an olode jana poribo, je olode hubon gom, hubon bojong. Se jinissani olode ami olode chinta guri, ami bana olode gossip guri guri te omugo hudu obo bile edikke, somugo jibo bile edikke, somuge bile edikke tenga mare hiyego, omuge edikke gocche, omuge dol silum loye. Sini sara ami olode bises guri olode mileun olode bile hoganot, morottun bile doganot ba bazarot sini olode suna jai, asole bastob. Doganot ja, duni hodani sunibi, hoganot ja, bekkani sunibi. Aro ekko olode Facebook-ot ekkan jinis olode viral, viral. Ei je mui judi no bujong, mui aro jonore hitte bujei. Ei je mileunor je no bujonar ba bujebar moto je arekjonor je khomotan, je shoktiyan, theleyo olode bibhinno karone olode sini olode tole puri tar, jar karone mileune olode arekjonore je bujebak, gom upodesh dibak, se jinissan olode amar din din olode tole puri jalloi. Ei iyen etturo ai mo hodagan. Accha, thik age, jai hok, te muiyo hi hoide bej dirgo no gorim, already ami 1 ghonta oye. Te mo hoda hona pore tui ekkere hoya sej guri dis. Te mui ekkene hom olode je tin parbotto jelat amar milegunor jagibar somoy ecche, somoy ecche ekkene, ami joto picche thebong, toto hi hoide tola puribongoi. Ei chattor 50% hi hoide nari. Te amar oddek nari, oddek manuj judi ami, ama milegun judi picche thele, ami kintu uje no paribong. Ama milegunottun rajnitik khetre uje ja puribo, samajik khetre uje ja puribo, sokol khetre hi uje ja puribo. Morottuno pache dara puribo gede. Orthat je ami mile mora bhag no gurinei, manuj ijebe hi hoide chinta gurinei olode amattun uje ja puribo. Te muiyo sobon degong ecche milegune ecche, jekono ekkan hi hoide parbotto oncholo ghotona ghodile hi hoide sot sot ajara ajara uje ebak. Tara hi hoide hal duribak ki, slogan duribak, hi hoide mat gorom obo milegunor hi hoide slogane slogane. Mui iyeno sobona degong hi hoide olode ama tin parbotto jela ecche milegune ekdin hi hoide gajo hotta hanak gurinei hi hoide bidrohi sosostro songram se hoide sinde bana guribak. Karon jatto bottomane je obosta sristi oye, ei somoyot judi sudumatro morottunore siyot no tenede, milegune je uje ejonde oi, milegune je support donide oi, ejo bekkun oikkoboddho onei oi, madot lami, songram guri, biplob guri, milegune uje ejodok, morottuno loge loge bol didok ki. Jake jake hi hoide, ajare ajare jokke ami hi hoide, mile morot ek somare hi hoide march guribong, ek somare hi hoide olode hanak guri berebongoi, ek somare hi hoide sidiri lare guribong. Ecche ami amar protibesi dej sei, Myanmar-o sei, tara hi dhoronor guri uje jadon boi. Boro boro hi hoide social influencer ho, gayok, obhinetri huri suru gurinei bekkun hi hoide boro boro university student-o milegun uje etton hi hoide jatto bajebatte, tara uje etton hi hoide odhikarotte, tara uje etton hi hoide olode ei jatto ugure tulibatte. Amattun olode ami milegun sarthoporayon no onei oi. Ami milegun hi hoide bekti chinta no gurinei, puro somogro jatto chinta bhabana guri, ama bidire hi hoide jatiyotabadi chinta bhabana hi hoide jagroto guri. Te Napoleone hoyede hi hoide, "আমাকে একটি শিক্ষিত hi hoide মা দাও, আমি তোমাকে একটা শিক্ষিত jati upohar debo." Te tumi se chinta bhabana gurinei ami milegune siddho guribong olode ei jatto amar, ei jatto olode mor, mui ei jatto dharok bahok, mui jotodin baji them, mo jatto baji thebo. Se chinta bhabana jodi milegun uje jadonne oi, mui mone gorong amar hono hissu picche no thebo ar. Ecche jodi milegune, jemon ami Israel-o mileguno chinta bhabana guri, Israel-o milegune jibonot tara hi hoide bejede no lon. Tara chinta bhabana goronde olode ei pittimit jotokkon porjonto mui Israel-o mile ekko baji them, totodin porjonto hi hoide olode mui mo jibonot hi hoide olode ei hono bejede no lom, mui jibe lom, mo perottun jibe jonmo obo, sibe ikko Israeli sontan jonmo obode. Se sinde bhabana guri jodi milegune jodi hi hoide oi, sinde goronde oi, je ama jummo jadot mui ikko Chakma, mui ikko Marma, mui ikko Tripura, Bom, Kiyang, Murung, Kuki, ba Tonchong Gahore suru gurinei ja agi, ami jodi sinde bhabana guride oi, mor hi hoide gorbottun je pobo jonmo obo, Changma, Changma po Changma, Marma po Marma, Tripura po Tripura, se babotte jodi milegune sinde bhabana goronde oi, ortat ami jodi rokto dharok bhag ijebe sinde bhabana guride oi, ami ekdin hi hoide sofol oi paribong. Te senotte olode bekkunore ahoban thebode, ecche je tin parbotto jelat milegunore hi hoide target gocchon, proti maje maje ikko mile hi hoide olode harassment obo. Te siyen sotorko tha poribo. Nijor protirod nije gori tulo. Nijor hi hoide olode, self defense toiri goro. Self defense toiri goro, nijor protirod nije goro. Bishes gori milegun. Karon tara target diyon. Ecche ami jara khotigrosto or, bibhinno bhabe harassment or, bana meeting misilor moddhe simaboddo agi. Bana morottune gotton, milegun ongsogron hubei hom. Bana jiye bhuktobogi or, bana sibe le ecche ami hi hoide porang puri dir, bana social media moddhe simaboddo agi, ta hoito ami durot agi, ei no parir, kintu jara agon, milegun bishes gurinei, je bondo, toma bon ikko hi hoide dorsito or, toma bon ikko hi nijjetottore sikar or, tumi hitte sup guri agode, tumi hitte madon dola motte? Ekdin tui hi sikar no obe se somossar moddhe, ekdin hi se tore akranto no obe, sokke tuiyo sokke hi hoide hai hutash guribi, te iyeni olode ami socheton oi, ama bidire hi hoide je nationalism age, sini jagroto guri, bekkun hi hoide oikkoboddho onei uje jeyoi. Ama bidire je songhattan soler, milegunor bhumika age, je kisukkan age mui holung, ini bondo guri. Tomar bei, bap, tomar boyfriend, tomar negore hi hoide olode songhat bondo guribatte ahoban goro. Judi mor hi hoide mui bile ekko dolor bile hi hoide daitto agong, te mor je poribar age, mor je hi hoide ji agon, bile hi hoide mok agon, bon agon, ma agon, tara mana gottok, tumi ei songharot jorito no oyo, beye beye lare no goccho. Tomar hi hoide lareyan ajol sotru nine gurinei tara loi goro. Ar tumiyo mana no goccho, tomar poribaror hi hoide je manuccho age, je te hi hoide olode hi hoide juddho gorokkoi, hi hoide halloi, beye beye juddho no gorokkoi, juddho gorokkoi sotru pokko loi, ajol sotru nine gurinei tara juddho guribongoi. Se sinde bhabona gurinei uje ja poribo. Te jai hok, bekkuno mongol hok, ama tin parbotto jara sokol milegun hi hoide olode aro hi hoide unnoto odok, tara hi hoide sinde dhara poriborton ok, jidukko pittimit ama Jummo agon, bekkun suge santiye hi hoide baji thadok jug jug dhurinei, se kamona gurinei tui songkipto gurinei 1 minute hoda hoi ai, sej guri di parotte. Dhonnobad, Kiko, tore somoy docche ecche. Te bekkunore jara audience elak, tarare dhonnobad. Aja gorong ama pase theba. Ami ekdin hi hoide olode nuo sinte loi, nuo andolon gurinei, notun hi hoide projonmore ninei ekdin notun kisu sobon debong. Ei hilot hi hoide alo julibo, por pudibo. Bekkunore hi hoide songrami subecha.